Артист ӗҫӗ тӗрлӗ профессипе пӗр килет, хӑш-пӗр чухне каскадер пулма та тивет. Чӑваш наци телевиденийӗн те ылтӑн ҫӳпҫерен яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмсен авторӗ Светлана Ликимова хӑйне ҫак пултарулӑхра тӗрӗслерӗ. Ӑна пула Пирӗнтей вӑрманӗ ӳкерӗнӳ лапамне ҫаврӑнчӗ. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр Светлана Ликимова нихҫан та артист, юрӑҫ пулма ӗмӗтленмен. Ҫапах та пултарулӑха тӗттӗм чӑланта упраймастӑн. Турӑ пани пурпӗр хӑйӗн пирки пӗлтерет. Вӑл ҫӑмӑллӑнах Вирьял шевлисем, Кӗмӗл сасӑ республикӑри конкурс-фестивальсене хутшӑнса мала тухрӗ. Мӗн пӗчӗкрен чӑваш юрри-кӗввине юратса ӳснӗ пике нумаях пулмасть клип ӳкерме шутланӑ. Ӑна ҫак пысӑк ӗмӗте пурнӑҫлама Мускав режиссерӗ тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулӑшрӗ. Ӗҫ ӑнӑҫтӑр тесе чи малтан тирӗк ҫӗмӗрчӗҫ. Приготовились? Два. Раз, два, три. Три. Забирай, забирай вас полки. Я вот этот самый красивый беру. Черчен сӑпайлӑ чиперкке. Вӗлтӗр-вӗлтӗр тумлӑ Света сӑн-сӑпатне капӑрлатнӑ хушӑра ӳкерекенсем техникӑна хатӗрлеҫҫӗ. Операторсем кран тӑсаҫҫӗ, камерӑна хута яраҫҫӗ. Кунти ӗҫ-пуҫ пысӑк кино ӳкернӗ чухнехи пек хӗрӳ, кашни вак-тӗвек шутра. Шутлӑ самантра уйри видеостуди ӗҫлеме пуҫларӗ. Оператор ҫӳлтен крана куҫарать, режиссер черченкӗ пикене хӗрхенмест. Ҫумӑрлӑ, ҫиллӗ ҫанталӑка пӑхмасӑр хӑш-пӗр хусканӑва тепӗр хутчен тума хушать. Пысӑк пахалӑхлӑ клип ӳкерме тӗллев лартнӑ-ҫке. Вӑрманта чупса ҫӳрекен вутӑшпи пурнӑҫри хӑйӗн ҫулне тата чун савнине шырать. Унӑн ҫулҫи кавирӗпе те витӗнмелле пулчӗ. Ҫак дубльсем чи йывӑррисем, палӑртать ҫамрӑк юрӑҫ. 5 минутран вӑл чӗтрене ерчӗ. Ҫапах йӑл кулли сӑнран ҫухалмарӗ, юрлама пӑрахмарӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ҫулталӑк вӗҫӗччен клипа куракан умне кӑларма тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика.